Dyma'r myfyrdod ar gyfer Gorffennaf y Deunawfed. Ni ddechrau gyda gair o weddi. Arglwydd rhoddais gyfle newydd i ni gyfoethogi'n bywydau anheneidiau trwy ddod at ein gilydd ym mhob ryw fodd i thaddoli fel yr unig wir ar bywiol Dduw. Arweniaeth ysbryd yn wylaidd ag ostyngedig i brofi llawenydd y profiad o addoli a llawyrched y llawenydd hwnnw yn ein bywydau o ddydd i ddydd. Amen. Felly'n cwpl bach o adnodau o Eseia 35. Chryfhewch y dwylo llesg a gnewch y gliniau gwan yn gadarn. Dywedwch wrth yr rhai ofnus, byddwch yn ddewr, peidiwch bod ag ofn. Edrychwch ar eich Duw, mae e'n dod i ddial ar eich gelynion. Y tal dwyfol, ydy, mae ei hun yn dod i'ch achub chi. A dwi'n cymeryd yr adnod gyntaf yna i mi ddarllen fel testyn i'r myfyrdod heddiw. Eseia 35 y drydydd adnod. Cadarnhewch y dwylawr llesg a chryfhewch y gliniau gweiniaid. Ni'n gyfarwydd gyda stori Cain ag Abel o benod 4 o lyfr Genesis. Ond gadewch i mi eich atgoffa, Cain oedd yr hynaf o'r ddau. Abel oedd fugail defaid, ond Cain oedd yn llafurio y ddeiar. Daeth y ddau a phethau cynnyrch i'w offrymu i'r arglwydd os chi'n cofio. Cain o ffrwyth y ddeiar ac Abel yntau o flaenffrwyth ei ddefaid. Credodd Cain fod Duw yn gwneud mwy o offrwm Abel nag o'i offrwm ef. Gwylltiodd cymaint fel y cododd ei law a lladdodd ei frawd. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Cain, mae Abel dy frawd di, yn te ddywedodd, ni sgwni, a'i ceidwad fy mrawd ydw i fi. Chi gwestiwn rhyfedd ynddo fe. A'i ceidwad fy mrawd ydw i fi. Wrth gwrs, i ni'n gwybod mae cuddio tu ôl i'w ofyniad yr oedd Cain, ceisio symud ei ogrwydd, ceisio dileu i gyfrifoldeb gyda'r cwestiwn rhyfedd yna. Ond os am ateb iddo, yr ateb syml yw ie. Ie. Ni all disgybl Crist fod yn ynys fach unig. Mae cyfrifoldeb y Cristion yn mynd ymhellach na therfynau fywyd bach ef ei hunan. Dysgur hynny drwy'r Testament Newydd i ni. Mae rhywun heblaw fi. Mae yna rhywun heblaw fi. A'i ceidwad fy mrawd ydw i fi? By'r cwestiwn yma'n amlwg yn poeni elfed, a dyma welodd e. O Iesu wrth gofiodd ddisgyniad i'r preseb o fynwes y tad, a meddwl mor dirion fydd gariad yn dwyn i'r cystuddiol ryddhad. Wrth gofio yr ardd ar amynedd, yr aberth wrth farw a'r cri, o disg fi mwyn dy drigaredd, mae ceidwad fy mrawd ydw i fi. Wrth feddwl pwy fydd yn y nefoedd, a welwyd yn isel ei gwedd, pwy ddaliwyd yng ngrym y tamheslwydd, pwy hefyd waredwyd o'r bedd, os gwelaf rhyw un yn y dyrfa, drwy thras a chibais o'r llu, bydd hynny'n melysu y wynfa, mae ceidwad fy mrawd a fi mi. O hi dda, ynddo fe. Rwy'n gweld cyfamod yr eglwys yw gnawn ein gorau o gariad cywir i wella a chryfhau ein cymundeb a'n gilydd fel brodyr, trwy wylio dros ein gilydd, ac yn ôl yr angen y gwnawn gynghori, ceryddu, cysuro, cynorthwyo a diddannu ein gilydd mewn amynedd. Mewn geiriau eraill, fe gadarnhawn y dwylo llesg ac fe gryfhawn y gliniau gweiniaid. Pa fodd y cyflawnwn ni heddiw anogaeth fawr Eseia? Dwi'n geisio ateb hyn yn syml iawn. Gai awgrymu'n bod yn cadarnhau y dwylo llesg a chryfhau y gliniau gweiniaid neu gwan yn lle cyntaf trwy roddi esiampl i eraill. Ein dyletswydd yw helpu'n gilydd i fod yn dda. Dwi ddim yn dweud dim byd newydd yn y gosodiad na dwi. Ond sut y cyflawnwn ni hyn? Yn arbennig o gofio am yr ugeiniau na ddont yn agos i gapel, o un pennu'r flwyddyn i'r llall. Gwyddo mae'n dyletswydd yw helpu'n gilydd, ond sut? Ai trwy bregethu? Y ffordd orau
yw trwy roi esiampl i eraill. Braint fawr yw cael bod yn aelod o Eglwys Iesu Grist, ond cofiwn bod i bob braint ei chyfrifoldeb. Yn ôl y Beibl, gadawyd arno ni y cyfrifoldeb o fod yn halen y ddeiar a goleini'r byd. Mae arno'n gyfrifoldeb yn enw Iesu Grist i gadarnhau y dwylo llesg ac i chryfhau y gliniau gweiniaid. Rhaid gosod esiampl i lwyddo'n ein gwaith. Gymerwch enghraifft syml. Dyw'r rhieni ddim am i'w plentyn regi a defnyddio iaith wael, ac fe ddywedant hynny wrtho. Ond oni dofer fyddai pob dweud o'i heiddo os byddai'n hwy yn defnyddio iaith anweddus i hunain. Rhoi esiampl yw'r ffordd. A'r ffordd orau o ddigon i wneud eraill sy'n wan yn gryf yw trwy fod yn gryf a chadarn yn hunain gyntaf. Mae'n drenu'n bod ni'n anghofio'r penillion fi'n i ddysgu'n blant yn diwy. Dengys rheini mae bod yn esiampl ddylen ni. Fel y gwelo eraill trwom ynom ni rhyw ddarlun gwan ohono ti. A fel boi eraill trwom ni adnabod cariad Duw. Na chi ddwy gwpled fach syml ond hynod bwysig ac effeithlon os ydyn ni'n gwrando arnyn nhw. Os ydyn ni o ddifri am gael eraill i garu Iesu Grist, y ffordd orau yw trwy ddangos iddyn nhw faint yn cariad ni tuag ato. Yn yr Hen Testament, yn llyfr Daniel, ger hanes 3 llanc mewn gwlad baganaidd. Roedden nhw am ddangos o ddifri fyno i bawb fawredd Duw. Ceisiwyd ei cael ei blygu, i ddelw, ond gwrthod wnaeth Sadrach, Mesach ac Abednego. Ac am hynny bwriwyd hwy ganol ffwrn o dan poeth. Chi'n cofio? Deitha dallan, heb niwed arnynt mydd y stori. Buont yn ffyddlon i tystiolaeth, a doedd dim plygu i unrhyw ddelw. Dyma eiriau Nebiwchadnezzar, y brenin, nid oes Duw arall a ddichon wared fel hyn. Roedd bywyd ac esiampl y tri wedi dangos mawredd Duw i Nebiwchadnezzar. Roedd wedi gweld yn ddynt hwy, rhyw ddarlun gwan ohono ti. Trowch i'r Testament Newydd, ac fe ddysgu'r yr un gwers yn union, yr un wers. Teimla'r apostol Paul y cyfrifoldeb, fel aelod o Eglwys Iesu Grist o gael dynion i fyw bywyd gwell. Ar ei deithiau gwelai ddynion wedi ymroi o feredd ac ofergweiliaeth, ac ymrwymodd i'w dysgu a'i helpu i fyw yn dda. Ac wyddom iddo lwyddo yn helaeth iawn, ond sut? Gadewch i Paul ateb drosto'i hunan. Nid my fi sydd yn byw, Crist sydd yn byw yno fi. Crist yn byw yno fi. Beth mae hyn yn olygu? Wel, sut ti'n oedd Crist? Dyma ddywedir ym mhenod 10 o lyfr yr Actau. Yr hwnna gerddodd o amgylch gan wneithir daioni. Hwnnw sydd yn byw yno fi, meddai Paul. Meddwch chi bod rhywun yn gallu gweud ar ôl eich dyddiau chi, bod nhw'n gweud amdano chi, o chi'n cerdded o amgylch yn gwneithio'r daioni. Tipyn o gamoliaeth. Ond Paul, roedd ef am gerdded fel y cerddodd ei arglwydd o'i flaen, gan wneithio'r daioni. Fel yr enillau eraill i wneud hynny, roedd e am fod yn esiampl. Nid my fi sydd yn byw, Crist sydd yn byw yno fi. Pwy sy'n byw yno chi? Mae'r byd yn disgwyl oddi wrthych. Mae yna ddwylo llesg a gliniau gweiniaid. Cadarnhewch, chryfhewch wy, trwy roddi esiampl iddynt. Bore fori byddant yn edrych tuag atoch am hyn. Os nad ydyn nhw'n darllen y Beibl, fe fydden nhw'n ein darllen ni. Yn yr aile, mi hoffwn ni adrodd geiriau awdur Hebreaid sy'n sôn am ein dyletswydd tuag at y gweiniad yma. Nid ydym i esgeiluso ein cyd-gynulliad megis y mae arfer hau. Wedi darllen hwnna o'r blaen i chi. Hynny yw, rhaid dod i'r capel. Rhaid peidio esgeiluso cyd-addoli.
Mae'n amlwg fod problem yr esgeliswyr yn poeni'r rhain oddi wrth i eiriau olaf megis y mae arfer rhai. A ellir bod yn Gristion heb ddod i'r capel? Cwestiwn i ni wedi gofyn sawl gwaith yn ddiweddar. Alla i ddim meddwl am Gristion yn peidio a dod. Dysgodd yr arglwydd Iesu ni bwysigrwydd gweddi bersonol, dos sydd ystafell ac wedi cael y ddrws gweddia. Ond roedd ef yn mynd yn ôl ei arfer i'r deml i gyd addoli. Cydweddiau a'i ddisgyblion, cyd addoli gyda nhw. Mae llyfr yr actau eto yn sôn am yr eglwys fore. Yr oeddent yn parhau yn athrawiaeth ac yng nghymdeithas yr apostolion ac yn torri bara ac mewn gweddiau. Yr un yw'r dystiolaeth i lawr y canrifodd. Eto mae'r rhai yn dweud heddiw nad yw'n bwysig. Roedd hen golier wedi hen droi ei gefn ar y capel a'i gyfarfodydd ers blynyddoedd. Mi aeth yn orweddog, a be roedd wedi gwely'r llawr iddo fe fel oedd yn digwydd wrth gwrs. Am chwarter wedi 10 a chwarter i 6 bob dydd Sul, fe glywai'r hen golier sŵn trad William Thomas, diacon yn ei hen gapel, yn mynd am yr oedfa. Nid yn unig ei fod yn clywed sŵn ei droed, roedd yn disgwyl amdano, bob dydd Sul. Un Sul, chlywodd e ddim sŵn y traed, yn y bore na'r hwyr. A be rhaid i'w fab fynd i weld a oedd William Thomas yn iawn. Cyffesodd fod sŵn troed yn mynd tua Seion wedi bod yn well pregaeth iddo ef na dim. Cadarnhewch y dwylo llesg, a chryfhewch y gliniau gweiniaid. Trwy beidio esgeluso ein cydgynulliad, fel y mae arfer rhai. A gwendidau yn y capel, i ni'n cydnabod hynny. Ond mae eglwys Iesu Grist yn lan heb arni na brychu na chrychni na dim o'r cyfryw. Ac ni allwn fforddio esgeluso honno byth. Gadewch i ni droi at ein cylch cynefu ni yn fyned i brofi gwirionedd geiriau'r testyn. Ynghylch aelodaeth, yn eglwysu ni yng Nghwm Gyndraeth mae dwylo llesg a gliniau gweiniaid. A rhaid i ni'n ddod i'r cwrdd a peidio esgeluso. Mae'n amlwg oddi wrth yr adnod yn yr Hebreaid fod problem yr esgeluswyr yn hen broblem. Mae cerdded tua'r capel yn ei hunan yn dystiolaeth. Mae peidio a dod yn dystiolaeth wael. O sôn am yr esgeluswyr, glywsoch chi nhw'n dweud pam na ddwant? Felly gallaf ddefnyddio i siarad wrth ddweud hanes un o'r Testament Newydd, Thomas, a droes ei gefn ar y cwmni, na daeth i'r oedfa. Criw gwael yw nhw. Un yn ei werthu, un arall yn ei wadu, a lleill yn ffoi a'i adael wrth ardd Getsemane. Eitha gwir, yn aros di Thomas, ond i ffoes dithau hefyd. Set wael sydd yn Capel Sion yn Bethesda yn Nazareth. Dwi cystal â nhw, os nad gwell. Dwi'n barod i gyfaddau mai ac i gydnabod mai criw amherffaith iawn i ni, amherffaith iawn a gwan. Ond mae'r capten yn ddifau. Dyna sy'n gwneud yr eglwys yn wahanol i bob cymdeithas arall. Nid yn ei haelodau y mae pherffeithrwydd, ond yn ei meistr hi. Ac ni allwn fforddio esgeluso ei eglwys ef. Yn drydydd, mae rhaid i ni gynnal yn gilydd. Rhaid dal breichu yn gilydd. Neu'n wedig mewn cyfnod fel i ni wedi bod trwyddo fe. Nid ni o bawb sydd wedi sathru ac iselhau ymdrechion gonest neb. Dyn diwiol a da oedd Job, a dyna'r deyrnged fwyaf a gafodd. Wele, ti a ddysgais lawer ac a gryfheais ddwylo wedi lleisi, dyma droddion a godasant i fyny'r hwn oedd yn syrthio, a thi a nerthaist ein gliniau oedd yn camu. Os gall rhywun ddweud hynna amdano ni, wel gwyn yn byd nid fe. Trwy ei eiriau, cadwodd ddynion ar ei trad,
A dyna'n gwaith ni ne, cynnal yn gilydd. Mae hanes dau frawd o'r Hen Testament roi gwers da i ni'n diwe, Moses ac Aaron. Byddin Amaleciaid yn ymosod ar Israel, ymladd caled a ffyrnig rhwng y ddwy fyddin. A phan godau Moses ei law, byddai Israel drechaf. A phan o llyngau ei law i lawr, Amalec byddai drechaf. A dwylo Moses o'i drymion, ac Aaron a hir, a gynnal i asant ei ddwylo, un ar y naill di a'r llall ar y tu arall. Aaron a hir yn cynnal breichiau Moses. Mae'n hawdd iawn torri calon a geiriau garw, a mae'r byd yn llawn o rai a wna hynny. Mae gennym ni ddyletswydd Cristnogol i gynnal a chefnogi ein gilydd. Os goddefwch i air personol, mi wn ni o brofiad beth yw gair caredig. Gwn beth yw Cristion oedd am gynnal breichiau arweinydd digon di brofiad ar ddechrau fy nhaith weinidogaethol. Lawer tro mae gair caredig wedi codi ambell un yn ôl ar ei drad. Yn dyletswydd ni yw codi, nid llorio dynion. Cofiwn ein bod yn geidwad ein brawd. A thrwy esiampl a help, cadarnhewch y dwylaw llesg, a chryfhewch y gliniau gweinion. Canis ysgwelaf rhyw un yn y dyrfa, drwy thras a chibais o'r llu, bydd hynny'n melysu y wynfa, mae ceidwad fy mrawd a fi mi. Enwyn enw. Amen. Gawn ni orffen mewn gweddi. Yn tad nefol, ffynhonell pob daioni, plygwn yn wylaidd o'th flaen. Gwyddo mae Dyw graslon a thrigaro gwyty. Felly down yn wylaidd ond yn hyderus gan gydnabod ein hanghenion. Hebod ti ni allwn fod yr hyn rwy tam i ni fod. Gyfynwn ti ein goleio a'n puro, ond gwneud ni'n ymwybodol ohonat bob munud o'n hoes. Helpa ni gofio pwy ydy ni a pwy yw ti, fel y byddwn yn ddythol effro i'n cyfrifoldebau yn ein bywyd dyddiol. Nefol dad gweddiwn ar ran pawb sy'n ddiobaith. A diolch yn mai ti yw ein gobaith ni. Diolch yn dy fod ti yn ein harwain y mob agwedd ar ein bywydau. Maddau ni'n bod mor aml yn anghofio dy fod ti yn ein gorchymyn i garu holl blant y llawr. Ni'n cyffesu yn bod yn cael anhawster caru pobl sy'n byw'n wahanol i ni. Bod yn anghofio dy fod wedi creu pob gwryw a benyw ar dy lun a ddelw dy hun. Helpa ni lawen haen a does dim yn amhosib gyda thi, ac i fyw bywydau o gariad. I e car dy gymydog fel ti dy hun, a boed i ni fyw o geiri yna, yn ystod y cyfnod gwahanol iawn yma, yr ydyn ni ynddo'r hyn o bryd. Boed i ni gynnal breichu yn gilydd, a chryfhau yn gilydd. Bydd yn gefn i ni'n gallu ogi ni i wneud hynny. Gofynwn y cyfan yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, diolch i chi am ymuno heddi eto. Mi fydd tair oedfa Sul nesaf fel arfer. Mi fydden ni wedi bod yn trefn arferol yn dod at yn gilydd i gyd yn Nazareth, ond fydd hynny ddim yn bosib wrth gwrs dan yr amgylchiadau, ac fydd yr oedfaon am 12 a 2 a 4 yn ôl ein harfer.